Peringatan dini kembali dikeluarkan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika untuk cuaca NTT hari ini dan besok, 16 hingga 17 Februari 2026. BMKG mengimbau masyarakat NTT waspada potensi hujan lebat dalam 2 hari ini. BMKG memperkirakan pada Senin 16 Februari 2026 hujan sedang hingga hujan lebat disertai petir berpotensi terjadi di Kota Kupang, Kabupaten Kupang, Kabupaten Rotendao, Kabupaten Manggarai Timur, Kabupaten Nagekeo, Kabupaten Ngada, Kabupaten Ende, Kabupaten Sumba Barat, Kabupaten Sumba Tengah dan Kabupaten Sumba Timur. Sementara potensi angin kencang terjadi di Kota Kupang, Kabupaten Kupang, Kabupaten Rotendao dan Kabupaten Saburai Jua. Hujan lebat yang berpotensi mengguyur sebagian besar wilayah NTT hari ini dipengaruhi dinamika atmosfer skala regional, antara lain aktifnya monsun Asia, fenomena La Nina lemah, serta aktivitas gelombang atmosfer Kelvin dan gelombang atmosfer frekuensi rendah yang berdampak pada peningkatan potensi hujan di NTT. Selain itu, keberadaan pusat tekanan rendah di utara Australia turut memicu terbentuknya daerah pertemuan angin di atas wilayah NTT yang meningkatkan pertumbuhan awan konvektif. Kondisi ini berpeluang menimbulkan hujan dengan intensitas sedang hingga lebat yang dapat disertai kilat atau petir serta angin kencang. BMKG juga mencatat kelembaban udara pada lapisan 800 hingga 500 MB terpantau cukup tinggi, berkisar 70 hingga 95%, sehingga mendukung pertumbuhan awan hujan secara vertikal di wilayah NTT. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!